día, buen día, buen día. Mba'éichapa ñane ko'ẽ joaitemi enterovetéva. Péina penemomarã, pende saludada, pene angirũ Pastor Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel pegua. Ko ñane programa kay'uhápe Torá ndive, ka'ay ha Torá. Buen día, buen día, mba'éichapa ñane ko'ẽ joaitemi ryke'ykuéra péina ñamoñepyrũma ñane rembiapo ko aragua ha'éva, bueno, ja peikuaapáma voi oĩna péva mba'e péva la isello oreko ti imarka'i. No, la ñande ka'a naimarkai voi, pévango oimehaichagua reínte voi. Ka'a guivéntema jejopyty. Karai ha Torá hína, maymáva oñe'ẽva peẽme Pastor Emilio Vázquez, remanente de Israel, táva Paraguay, tetã Paraguay, táva Fran hína péva. Mm. Mm. Haku porã ja'úma che pohã'ikuérami ysyrypegua ha mba'e. Ah, péva ha'e ñambyakuimi ñande ahy'óke ñañe'ẽimíta michĩmínte oiko este día. Más 595 985 162 975 ñane pumbyry popegua hína peñemoĩ hag̃ua ñeporandúpe orendive. Ko programa Ka'ay ha Torá hína. Eh, bueno, jajapókuri España ñe'ẽme péva ha lo mitã oipota guaranípe. Pe eh, mba'épa he'ise pe bendición he'i. Ha moõguio mba'éicha mávapa ikatu oporovendesi. Ha umi bendición ojejapóva umi Jehovasa kurusu umíapa ovale. Ha ñañemongeta'íta jaha hese sapy'aite. Pépe peẽ pepillátama la ovalépa térã ndovaléi. Mba'éicha tio ñande jaikuaa la mba'éapa la ovaléa la oúva Ñandejára Jaguégui ha mba'éapa la ndovaléiva. Mba'éicha japilla. Oĩ arã Bíbliape ha'etéma. Upépe si. Ndaipóri hína pe Bíbliape ha lo mitã he'iakuénte térã ojehaiakue porque tal religión, tal catequesis, no. Ñañatende arã upe religión ha upe catequesis-pa oinupã pe palabra-re. Ñandejára ñe'ẽre ha la nahániri osẽrõ chuguíngo ndikatúi. Ha pe ymaguare jovasa pe Espíritu Santo kuéra. Mm. Pero y si ipucho alguno ha ohovasa, opita ha'e oporohovasa hína. Mba'éichako la bendición ko he'ise hína ñeñe'ẽ porã, ha upe ñañe'ẽ porã Ñandejára jaguerovake ojehykuavo hag̃ua la maymáva ári. Upéva he'ise la bendición. Ou ñe'ẽ porã he'ise la bendición. Ñe'ẽ porã ojehykuavo hag̃ua mba'e porã, péva he'ise la bendición. Ha la nde eñe'ẽ porãtaramo Ñandejára Yahweh-pe ojehykuavo hag̃ua la mba'e porã la nde rapicha ári, nde ningo reime porãrã Yahweh ndive. Mba'éicha piko nde la Fero pucho tuja otimbopa pene tĩngua entéro ha nde pohovasáta. Mba'e. Ha oĩ upéva avei. Ka'úre opohovasa. Og̃uahẽ porãitéta piko la ne bendición hína la vez. Umívango ja costumbre-ma. No ha la kurusu ndaha'éi. La kurusu ndaha'éi ojehykuavo hag̃ua ñande ári mba'e porã. Upévango peteĩ, upévango peteĩ mba'e, peteĩ objeto. Ndaha'éi peteĩ ndorekói upéva pu'aka, ndorekói poder. Upévango peteĩ jerovia osẽva pe Ñandejára palabra ykére ha oguata. Nosẽi Ñandejára palabra-gui. Jahue nde'íri ni Jahoshua ni peteĩ discípulo nde'íri pe peñesũke kurusu rovake ni pe pejapóke kurusu ra'anga peporovendesi hag̃ua ndaipóriva. Ha upévango la ha'éva hína, upévango osẽntema umi ymaguare tradición-kuéragui, costumbre, abuelo, abuela, tatarabuelo amoite ou la ojapo gua'u la kurusu hikuái nde rovasaha. Ha la kurusúngo ojapo va'ekue umi tetã ambuegua Roma. Ha kuángo ma'erã oipuru va'ekue la kurusu, oporohovasa hag̃ua pio. Ha ka'éma, oporotortura ha oporojuka hag̃ua. Héẽ, ha mba'éicha pio nde eñesũta peteĩ, uno oĩ ñande ndaikatúi ñañesũ la mba'eve rovake ndaha'éi Ñandejára Yahweh. Lo oĩta omba'apo hína, ave zona rural-pe ñaime hína. Kuaapa voi peẽ pehendu aipóva mba'e ryapu tractor. Ha upéicharamo upéva la ha'e va'ekue la mba'éichata ñandéve nopermitíri la Ñandejára ñe'ẽ voi la Bíbliape, ni una parte nde'íri ñande ndoipotái voi ni ta'anga jajapo ñañesũ hag̃ua hovake, ja ke ha'e icelóso ñandéve kuri. Péicha ko he'i ñandéve pe Éxodo capítulo 20 versículo 3 henonde otro lado allá. Entonces, mba'e digo, peor la kurusu gua'u ejapóta ha eñesũta hovake, siendo que pe kurusu upévango peteĩ máquina kue la ojapojuka hag̃ua upe tiempo-pe. Che la ha'e lo mitãme la mba'éicha pio ko'ág̃a por ejemplo la mba'eichagua oĩ la máquina ojapojuka hag̃ua, oĩ fusil, mboka, Ha mba'etekóiko la ofusila rire hikuái la ñande Salvador Jashúape lo mitã oñesũmbamo'ã pe fusil renondépegui. Omosãingoita ijajúrare fusil, omoĩmo'ã la itupaópe la fusil ra'anga. No, jakalkulamína lo mitã upéva peteĩ instrumento de tortura y de muerte. Nunca fue, fue algo santo ni sacro ni nada que ver, por favor. Eso es, umíva ya demasiadoiteíma hesakã la ñande idolatraiteíma la umívape ja'árõ. Muchas gracias, hete ka'aymína. La familia ndive oĩ ave akai'úi. Akóti veve'i ave de 3 mese'i oitykuaseteíma la ka'ay ahí. Ka'ay ha torapegua py'ai ha'e. Sarita héra. Ha upéicha oryke'y, este, no, upéva jaipe'áta. Jaipe'áta la aipo no ndakatúi nde la kurusu ejapo ha upévango tijapa la ha'e akue, upéva peteĩ costumbre, mi amigo, mi amiga. Ha peteĩ costumbre'ínte la ko kueheve ningo jaleéma oĩ kuri ha upéva la he'i ave, ta che la aikuaasea he'i mba'éichapa la jatopámango la Bíbliape la Trinidad ndoexistíri. Ha entonces ko la pejovasa en el nombre del Padre, Hijo, Espíritu Santo, upéva ndovaléi. Ha oĩma la respuesta, ndovaléi. Mba'éicha ovaléta si la ndoexistíri la bíblicamente ndoexistíri la bautismo trinitario aja. Ko que ya jadespedazapaite pe Biblia jahekána jatopái ni uno la ojebautiza va'ekue en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Había sido oñembojoapy va'ekue nde ra'e upéva jatopapaite la prueba kuri. Hetave jatopa la ojebautiza va'ekue en el nombre de Yahshua que la en el nombre de Jesús. De, mba'e tío, de Padre, Hijo y Espíritu Santo aja. Entonces ndovaléi, ndaha'éi voi. Ha mba'éicha pio la kurusu pio peteĩ ja'éma ko'ág̃a, kurusu peteĩ jepuru va'ekue peteĩ jepojuka hag̃ua. Mba'éicha upéva nde jarráta ha emongorre nde apicha akã ári, osea nde voi ejapo la kurusu ra'anga ha. Ha bueno, ha umía por ejemplo, upéva hína umi pejéva hína la upe miércoles de ceniza. Umía como oime en la Biblia, la kurusu ojejapóva nde syváre. Mba'éicha tati instrumento de maldición ovaléta ndéve como bendición. Mba'éicha ti instrumento, upéva ti instrumento, peteĩ, peteĩ objeto. Mba'éicha pi upéva, upéva nde eraháta la nde syváre emarkáta ha upéva orekóta poder ne bendeci hag̃ua. Moõta upéva he'i la Biblia. Ñasẽma este bueno, ha siempre nunca es tarde para salir de eso. Ou la mensaje hína mayo, vea, hermana Ángela Vera he'i. Amén, amén, vamos por más en el nombre de Yahweh. Amén, amén. Muy bien, hermana Ángela, entonces Ciudad del Este yo lado ya ñanemyangekóima avei. Opái piko ñag̃uahẽ hína. Jaha Ciudad del Este, Argentina, Chaco, Argentina, nambre. Moõpa la nañag̃uahẽi hína Radio Guasa rupive. Programa Ka'ay ha Torá. Ha ñande estudio Radio Guasa en vivo ojejapo la programa. Oĩma oñembyaiséva mba'e la loĩta. En vivo, sí, ave aty jamo'ã mba'eve ave. Radio familiar, vea. Moõpa jatopa upéicha ramo la forma correcta la japurovasa hag̃ua. No ha ndovaléi, ndovaléi amigo, ndovaléi. Ndovaléi nde la upéva upévango peteĩ marca peteĩ religión peguánte la pe kurusu ejapoka la miércoles santo nunga la miércoles de ceniza la nde syva. No, upéva chupekuéra g̃uarãnte oreko símbolo, pero la ñande ñande jaguatáta ramo Yahweh-ndi upéva ndaipóri ñande la Biblia-pe ojejapórõ. Angete mba'éicha mba'éicha jaikuaa la Ñandejára oipota oĩarã Bíbliape, ha upévango ndaipóri Biblia, upévango peteĩ umi católico-kuéra oinventa va'ekuéntema. Tanimbu pavona nde syva rojapóti kurusu ra'anga ha bueno nde ñaĩma protegido upépe ja nambrena santo. No, nanekomponéi ni cincuenta kurusu nde syváre emoĩrõ ha ndejapóirõ la Yahweh he'íva nde la nekumplírõ la los diez mandamientos, lo mímonte ohóta hendyhápe. No, mboýiko alguno mboy cada año oñemarka ha mba'e tio diez año guive oñemarka he'i ha areko sesenta años, quiere decir que cincuenta años oñemarka ha po ha'e nunca noñekonvertíri. Mba'éiko la oikuaa. Ma'ẽko vale cho la tanimbu la kurusu la isyváre la noñekonvertíta amo ja. Ndaha'éi voi umi arã noñekonvertimo'ãi voi, umíango peteĩ símbolo rei. Animo'ãkena ág̃a pe rire ág̃a pembou che bomba jeýma por lado que lo mitã ko oporandu ha pe ipochyse ha mba'e. Chéko este ambohovaimínte peẽme la pene pene ñeporandu. Este hermana Marian aite opo'i peteĩ ta'anga'i hermano-kuéra ojo oñoañuã mbaretépe iporã. Pévape ñaĩ ñañuã mbarete espiritualmente jekopytýpe. Moite Paraguay olao la mensaje. Ha'etéma upéicha ojeikuaáma la kurusu ñande pópe jajapo upe ndaha'éi jovasa pe tanimbu ñempavona ñande syváre ndaha'éi ai. Ratio otro iñeporandúgui. Héẽ. Ykaraípe ndaha'éinte ai. No. Mba'éicha la moõiko oĩ la Bíbliape ha'éma peẽme, moõiko oĩ la Bíbliape la oĩ'arã la ykarai ha upévape empavona ejapo va'erã kurusu nde syváre umíva térãpa nde rypýi upévape la eñesantifika hag̃ua. Umíva makana he'i yma che amiguita'i. Makana la eréva he'i. ¿Por qué? Porque ndaipóri la Biblia. Rito católico, rito de religión, son cosas que no, si vos no haces, no pasa nada. Ani ekyhyjéti la ndejapói mba'érõ umía. Ndéko la ekyhyje va'erã la nekumplírõ la los diez mandamientos umía. Eh, upépe hendy. Ko la na nde rovarypýi hague la ykaraípe hikuái ndoikói mba'eve. Mba'éiko he'ise mboýiko Jehovarypyipa ojahúva ykaraípe ha nokambiái la ivida, nopenái la Ñandejárare, ndojapói la Yahweh oipota ha oho jeýtante oĩ tata rendýgui, nokomponéi. Oĩma upéicha. Este, no, y que me, y que ponga un versículo bíblico entonces de que eso es aprobado por Yahweh. Esa es la ceniza por la frente y el agua bendita que hay que usar para bendecir las cosas. Ahí no, nda'eséigui péva, pero jahátamo che a los tipo hechicero kuéra guicha. Umi brujo kuéra ndeko la ombopoder nde peteĩ ita, peteĩ y, peteĩ juky, peteĩ trapo, peteĩ palo. Eh, péva oreko poder he'íne. Ha ndéko upéicha mejor ere péva ko y oreko poder ha péva chemongaraíta ha péva chemopotĩta. Ma'erã entonces oexisti la confesión. Ma'erã oexisti la arrepentimiento ha ma'erã Yahoshua omano la huguýiko ndorekóiete voi poder la nemopotĩ hag̃ua. Nde eikotevẽ jey otra cosa, elemento-re. Para mí que es suficiente el sacrificio de Yahoshua y el arrepentimiento delante del Padre de corazón para que reciba perdón y sea purificado. El arrepentimiento genuino, pe de corazón eñarrepenti, embyasy la ejapo va'ekue ha ndeejapovéima ha eñepyrũ eguata la en los mandamientos, upévango la nesantifica. Ndaha'éi la y ni, ni la kurusu ni la tanimbu. No, por favor. Ha jahechárã la versículo bíblico, el día que ahecha upéva la ndapetopamo'ãi, che ko aikuaa mba'érepa ha añe'ẽ peẽme ko'ãguigua. Yo sé por qué le estoy hablando de estas cosas, y muchos saben también. Ah, riquísimo. Ka'ay ha torá ñane programa hína. Hetei oĩko che ka'ay mokõléndoma la che bombilla ahí amo'ũli. Oĩ tema. Este, Número capítulo 6, versículo 24 al 26. Vengo oĩ la mba'éichapa la bendición ojejapóvarõ. Había sido la bendición verdadera. Oĩ hag̃ua nde pronunciarã ñe'ẽ nde rapicha ári ha ejerure'arã Yahweh-pe. Ha pe Yahweh réra oĩ'arã la nde, nde, nde epronunciarã la Yahweh réra ikatu hag̃uáicha pe Yahweh réra oguapy hatã pende rapicha rekove ári ha omaña hag̃ua hese Yahweh ha upépe si. Upépe ja nde ejeporta porãmo, ejapopa porãmo Yahweh-pe la ojeruréva nde ha nde emopu'ã mokõive nde po. ha ejure jaguépe la kósa pende rapicháre. Ha upépe si, upépe ojehykuavo la bendición. Ndaha'éi hína la umi aje'i ja'e haguéicha. Oĩngo oporandúva he'i pe Dios te bendiga-pa ha'e la bendición. Upéva saludo. Uno, la Dios te bendiga, Dios ma. Mba'eichagua Dios pio hína. Angete ja'e héra, héra, jagueréra ja'e ano. Ha'e Dios ndaha'éi héra. Dios puede ser cualquiera umi Buda ngo tĩ Dios ahí la umi eh, indio kuéra umi monje Shaolin kuéra omyataindy chupe mi Dios he'i chupe. Mm. No, ñandéko la Ñandejára, nuestro dueño, nuestro amo, nuestro creador, ñande apohare, Ñandejára ñande apohare, umía título, oreko la héra. Ndéiko peteĩ maestro ti profesor ha nde réra Pedro, ha che aha aporandu nde rehe la escuela-pe, ha'e la eh, directora-pe, añe'ẽse maestro-ndi, añe'ẽse profesor-ndi. Ha la oimérõ oĩ 20 profesor, los 20 oúta porque nda'éi chupe la héra. Profesor memete, título memete lo oĩ. Pero la ahárõ ha'e chupe añe'ẽse profesor Pedro. Héẽ, upépe si, la la Pedro nde ejúta che rendápe. Ha péicha nde aĩngove hína. Ha'éko oreko la héra ha jarrespeta ha jaipurúrãngo pe Biblia-pe ngo he'i ñandéve pe héra la jaipurúrãha ndaha'éi la título. Yahweh. Upépe ngo he'i pe número 6, 24 pe 26 pe nde eleérõ aja pe he'i voi Yahweh te bendiga. Y te guarde. Yahweh haga resplandecer su rostro sobre ti. Yahweh alce sobre ti su rostro y te conceda paz o shalom. Mba'e téra ojepuru upépe la ikatu hag̃uáicha oguapy la eh, mba'e porã nde, nde rekove ári. Mba'e téra ojepuru, máva réra ojepuru. Ni peteĩ ídolo réra ndojepurúi. Máva réra la ojepurúva. Ha upéicha ojejapóva. Yahweh he'i. Mm. Ha'ete. Nda'éiko che prenda querida. Péicha omaña asy cherehe ave la che rembireko. Oita che. Bueno, este varios pe versículo 22 pe no leo pe número pe. He'i oĩ Yahweh habló a Moisés diciendo, habla a Aarón y a su hijo y dile, así bendeciréis a los hijos de Israel diciéndole. Mañamína hína. Yahweh oñe'ẽ Moiséspe ha he'i chupe, Eñe'ẽmína Aarónpe ha ita'yrakuéra umi pa'ikuérape, sacerdote-kuérape, ha ere chupekuéra, Péicha pehykuaóta mba'e porã Israel ñemoñarekuéra ári, peñe'ẽvo chupekuéra, Yahweh tapende vendesi, tohykuao pende ári mba'e porã. Ha tapenemo'ã. Maimína hína. Yahweh tomomimbi pe hova pende ári, ha tapendeporaihuvereko, ha tapenderayhuete. Yahweh tohupi pende ári pe hova, ha tomoĩ pende pype pe py'aguapy. Divárõ. Ha versículo 27-pe he'i, Y pondrán mi nombre sobre los hijos de Israel, y yo lo bendeciré. Ha pemoĩta che réra Israel ñemoñare ári, ha che ahovasa porãta chupekuéra, ahykuaóta chupekuéra mba'e porã memete. Mba'e moõgui ou la moõguipe upéicha ou la mba'e porã? Yahweh-gui. Eh, chuguíngo osẽ la mba'e porã, ha'éngo la fuente de bendición, ndaipóringo otro. Anína ñande lo mitã la jajeporeka la otro lado la bendición-re. Oĩ ohóva médico'i, macumbero'i, pachesero'ípe oheka bendición. Ha'e piko omba'apo Yahweh-ndi? Nunca. Umíango icontrário. Umíango omba'apo pe otro-ndi, nambikapácho-ndi. Ha'e piko Yahweh socio? No, ha'e icontrário. El adversario ha Satán. Todo lo que trabaja en hechicería, brujería, paje'ikuéra, pruebero. Oity baraja-kuéra nde hína, umíva ndaha'eiete hína Ñandejára ndigua, Yahweh ndigua. Pe otro, ku otro he'ívagu, amoysty la ova hína upéva. Ha peikuaámake la umi arakykuéri peikoiteĩrõ ndaha'eiha bendición la oútava pende rapykuéri. Tyeraku, lo oĩta tyeraku, tyeraku, umíva ko ndaha'éi iporã yva. Ndaha'éi oĩva ojapopaitéva hína Yahweh-pe la ha'e he'íva, no, upéva pe ku ótro ndi omba'apo. La Biblia-pe oproivipaite upéva ótro téma, upéva ág̃a nde ñañemongetáta hína. Oñeporandu vove ndéma hína ñañemongetáta la umíva guiva. la hechicero brujo kuéra moõpa ohopa ha mávapa la mávapa umía la itúa. Ndaha'eiete la Ñandejára Yahweh. Oĩetéma, este, entonces jaikuaáma aja, mba'éichapa jajapo arã jamopu'ãra mokõive ñande po. Mba'ére ha'e mokõive ñande po? Ha Bíbliape oĩngo jatopapa, Torápe, los cinco primeros libros. Levítico capítulo 9, versículo 22 he'i, Después alzó Aarón sus manos hacia el pueblo y lo bendijo. Mba'e ohupi upe rire he'i. A ver. Omopu'ã mokõive ipo Aarón upe táva oĩha goty, enterovéva oñembo'yhápe hína. Ha oñe'ẽ jaguépe ojerurévo chupekuéra mba'e porã, y los bendijo. Mokõive po. Dos manos se alza. Así es que hemos aprendido algo hoy. Ahakuetévoma, pe bendición ko he'ise upéicharamo toe toaumenta tuicha porã mba'e porã nde rekovépe. Ta'ete nde rasýramo ekuera hag̃ua, ne resãirõ pono nde rasy. Ojevolea porã hag̃ua nde nde rembiapópe, ne rymbakuéra, nde kóga, nde rogaygua completo-pema upéva, ijapaite upépe. Upévarengo he'ígui jaguéta, jague toñe'ẽ porã ha te'i ñe'ẽ iporãva meme ojehykuavo hag̃ua nde arite bendiga. Tanemo'ã. Upéva he'ise hína ani hag̃ua mba'e vai opoko, opoko nderehe la ne bendición ha nderehe. Angaipakuéra, espíritu demoníaco, mba'asy vai, mortífero, virus, ere erea. Ikatu hag̃uáicha nde umíagui ha'e nemboyke, nemo'ã. Upéva hína la umíape, upéva oĩ la paquete de bendición-pe hína, oatamíne. Pero upearã ñane obediente míva. Jajapo chupe la ha'e ojeruréva ñande, mba'éiko che nde ejerurepaite ko'ã mba'e ha nde nemongu'éi ni eteĩ ne pensamiento'i la ejapo hag̃ua la ivoluntad. Moõ la ivoluntad? Mba'e la ivoluntad? Jacumpli la mandamiento lo hína. Jaikuaa voívo mba'e mboy tiempo yma la doctrina he'i jeho oñembo'e nde la mba'épa jaikuaapa voívo ndajajaposéi. Nemondái arã, nde pojukái arã, ne pomosombrero arã, ne mosombrero ne ména ne rembirekópe, mba'e dio otra cosa. Nandejapúi arã, nde emopu'ãi arã falso testimonio, emboarete arã la sábado. Mbaite upéva, los diez mandamientos oĩ upéva. E'a nde ñesũi ta'anga renonderãme, nembotuichave mba'e umi ta'anga Ñandejára jaguégui. Oĩmbaite. Ha pe Yahshua he'i jey pe ultimoitépe pe Juan capítulo 16 nde leérõ pe versículo 23 pe oĩ hína he'i la peñembo'éramo ha pejyuréramo che Túape ke ani penderesarái, pejyure che rérape. Anína pejyure lo mitã la cualquier otro rérape la Ñandejára jaguépe la cosa. Eh, alguno ojyure he'i eh, Gauchito Gil rérape he'i. Ha sola ne oración gueve emondoropaite mba'e Gauchito Gil rérape. No, ndéko e'arã en el nombre de Yahshua, upévango la ita'ýra. Ha upéva ndéko la orden oĩ ñande la Biblia-pe ndaipóringo otro lado la otro rérape la ejyure hag̃ua. Ha upeichaitérõ, ha un solo intercesor jareko he'i. Entre Yahweh ha la yvyporakuéra. Yahoshua he'i. Timoteo 2.5. Peteĩnte jareko la un solo mediador entre Yahweh y los hombres he'i. Únonte. Ani peipuru la otro oñemosanto va'ekue yvyporakuéra jeýnte ko omosantopa umívape. No, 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 no. Pejeequivoca gueve. Nomahẽmo'ãi peve la bendición. Yahweh ke tomomimbi pe hova pende ári. Máina mba'éiko he'ise péva? Péva he'ise hína mantéke tomaña pende rehe, ani ojaparta pende heguíti. Ha la ha'e omaña mantévo nde rehe, oĩta nendie he'ise upéva, mba'éiko oipotave. Ha. Ha'e oĩrõ nendiéiko mba'e oipotave. Upévare oĩngo he'i pe versículo 26-pe tomopu'ãke nde ári pe hova. Quiere decir que oñatende nde rehe todos los días. Oĩ nendie todos los días. Maimína. Ha tomoĩ py'aguapy. Ha py'aguapy nde rekói ndaigustovéi mba'eve ni he'úva ndahéi. Ha moõgui ou la py'aguapy? Yahweh-gui. Moõgui ou la bendición? Yahweh-gui. Máva oreko poder obendeci hag̃ua? Yahweh. Oréngo romopu'ãnte ore po ha rokumpli la mandamiento ha ro'ora pende rehe ha máva ome'ẽ la, la bendición? Yahweh. Oréngo peteĩ instrumento'ínte. Ni ore ndorekói la poder rovendesi hag̃ua. Orehegui, ore rupi chugui ita'ýra mediante ou jaguégui la bendición ohasa ore póypi ha og̃uahẽ pene akã ári. Upéicha hína. Oĩetéma. Upéicharamo jajotopa jeýta vokoieténte. Maymáva oñe'ẽva peẽme kóa ko programa ha'éva Ka'ay ha Torá hína pene angirũ Pastor Emilio Vázquez ha ñane congregación remanente de Israel ojepytasóva hína Ciudad del Este-pe Paraguáipe, jarekóma Paraguaýpe, ñamba'apo hína Coronel Bogado-pe, ñaime hína Ape táva Fran-pe ha este jahechami ah Chaco, Roque Sáenz Peña, Chaco, Argentina, saludo cordial. Ndaikuaái ontendétapa la ñane ñe'ẽme, pero upépe oĩ ñane hermanokuéra ahí ojepytasóva ñanendie remanente de Israel, oñecoordina hína orendie oñemba'apo kakuaápe oĩ hína Yahweh-pe g̃uarã. Terovete apépe Jorge Romero, José Luis, Leandro, hembireko, isy, completo la familia oĩmbaite upépe. Bueno, saludo ahí mi ocongrega ápe. Familia Arévalo, su totalidad oúma hikuái. Formaletei la oñeconverti lája ko'ã gente. Tremendo. Oĩetéma, jajotopáta vokoieténte. Chalón, chalón.